To, nanglitum media akorte atum aphan pini ladak apor kevang pon nangtum aphan ta chorolo. Lasi nelitum Daniel Teron aphan alam abang ke nelitum ningjever tangtungte, sitame ningjedun nangkokpo. Kopi apotlo ma pulote Daniel Teron alangli ASDC binong ta kali, hala alam et abang ke alangli ke BJP. BJP pensi alangli abang ke arlo klemdunbomlo, lapen ke non sitame alanglitum pu abang ke election pathudun nangkok ke autonomous state aphan pusi alanglitum chi-ongdam. Sitame nelitum ke sorsar dam kali. Daniel Teron aphan abang ke nelitum ke sorsar dam kali, ahok alam si kipu. Alangli kaningjedam abang ke lalo, ningkan pho APHLC atum nangsorsarlo pusi pu. Nang kesorsar komat ma alang methang chematha detha. Daniel Teron ke ningkan pho kali, komantu pen lone sitame BJP aphan nangsorsar si. Kaita APHLC aphan si nangsorsarpo. Laso nangsorsar along sitame nelitum sitame ahok alam ke chethakdun nangkok. Laso apotsi alang abang ke nangsorsar pusi nako nangchitin tukok. Kopi apotsi nelitum chethakdun nangkok pulote nelitum sitame kechokche alam nangchethakdun nangkokji. Lasi alangli kejongdam abang lalo, APHLC atum abang ke he, Hemprek hanghe, lapen ke memorandum ta pidamde Hemprek aphan abang ke pu. Nelitum ke ASDC atum ason ra Hemprek kehang pupo, Rongmongve a-block tangho, ha konane cycle office tangho pusi latum abang ke memorandum pidamji. Nelitum laso system abang ninghan he. Memorandum kepiji pute nelitum abang ke ahok pen abang ke ha Delhi an bak pidam nangji. Sitame alanglitum abang ke la kali, konane cycle office tangho, Rongmongve a-block tangho, konane soi office tangho, lahai atum le Hemprek nangpiji lite ke. Hemprek nangpiji pute bang ho central government atum tin bang nangpiji. Lasi ASDC ahut ahok memorandum ke pipik, submit dampik. Sitame ha block along bithe si lahai a-memorandum alu ke varcholo. Alanglitum keningje a-ot ave. Pen ASDC atum ke pini arni ta apap chicham nangle. Nelitum aphan kesorsarpo alam nangpule. ASDC ahut ino monit kepathi, ahem arit kechipri, kechechok kechetheng, adon rap jati poriyar ahem chedam longle kecheboycott. Alangtum mesen atum mathalo mante. Nelitum APHLC ke laso a-system ave. Nelitum ke ingsamjin pensi kachesonglo, Hemprek aphan ta, lapen ke nelitum autonomous state aphan ta ingsamjin pensi kachesong. Lasi alangli abang ke kopilo pute, Tuliram a-pocket arlo pensi nangsoipo. Alangli abang ke. Tuliram jongsi potola ason, Tuliram jongsi pakanlo pute alangli ke kanunpo. Lasi alangli ahokpet abang ke Tuliram Ronghang apotola. Nelitum pudam mege. Pen Hemprek vanji vanve nelitum chinilo. Kehai si kena nelitum APHLC atum. Alanglitum ningkan 15 chodet, ningkan 15 council charidet, kopilo keklem. Alanglitum kopilo kepu halaso district council phak aroi pusi Congress kechari ahut alangtum ASDC atum ketok. Ante aphi council election haidet aphi council along kedodam tur komatlo. ASDC atum. ASDC atum ta leader atum, gotei rong aso ASDC atum aphan neli pudamde. Setame rong aso atum abang ke ahok lo bon Hemprek kehang pusi. Halaso ta korte muti jati poriyar si aphan sitame keboycott sitame kechepathi ning samdetlo. Setame non abang ke alangtum ke Hemprek kehang kalite. Non abang ke BJP atum alongsi non alangtum ke jangdun ling. Lasi ahokpet Hemprek kehang pute non ke nelitum APHLC along nangchi-ukdun rong-o, nangchesongdun rong-o. Nelitum aphan Hemprek kehang kalima kalang ma nelitum aphan rat atum nangchinilo, non nangthokdun toilo. Nelitum non hetjong along along meeting dodun ta agari gari nangdun. Nelitum le tangka maha kepi pen le lahai arat atum nangchetongdun kali. Nelitum along ke ahokpet abang aning thirjir pensi rong aso ta nangchetongdunlo, rong asar, rup asar atum anta me, ako sorkari gaonbura atum anta nangchetongdunlo. Lasi nelitum aphan Daniel Teron lahai alam nangningjедun abang ke angho nangchepamenthu dun nangne. Alangli lahai nangningjedun re nangnelo. Hemprek longji ma longle ma alangli vote nangjokdun tha. Alangli pen le non abang ke APHLC along kam nangklemdun pusi neli choningri thuronglo alangliphan. Kali li pute kevangji lang an abang ke le kedamtang ningke keklem thekthe, kevan thekthe Hemprek pusi non kevan thek le. Halaso ASDC ingkleng isivet si dolo. Non abang ke BJP ta do, APHLC ta do, ASDC ta do, Congress ta do. Chethak tangjam aphi le pusi alangtum Hemprek kevan thek le. Ahut isi alanglitum ingtang kring ahut ke Hemprek kevan thekthe. Lake rat aphan kepamanghu. BJP atum alongsi alangtum kedo, la ASDC a-leader atum abang ke. Ajo lote BJP atum along phone chelopo, anerlo te rat aphan pamanghu hemprek alam hangpo, autonomous state alam hangpo. Pen PGR, VGR sitame, nelitum komantu pen sitame halaso PGR, VGR alam sitame ningje bomlo. Lake kedamtang sitame KNC, ASDC lapen ke KSA atum lake chesong kalilo. Karbi arat si chesonglo. APHLC pu alam avelo, Congress pu alam avelo, ASDC pu alam avelo, BJP pu alam avelo. Karbi akhei si kechesong, hadak alangtum laso anong me kecho-en nangne. ASDC pule halaso ahut kechetopak kali. Karbi akhei, areng keso, khei aphan cheraikom nangpo ajoine te halaso sitame thurpak chot. Daniel Teron along kechetodun pu angthek kali lake. Alangli chemathalo, Daniel Teron ASDC along si alang Karbi arat atum chetodunpak pu tong matha ma. Lake kali. Le than sitame ale avelo, alangli kebuji thek pote buji thek nangpo. Ingchin ningje kekon ke, monit atum kechethan kopi apot buji thekthedet. Lasi alangliphan jong hele lam than ta ale avelo, alangli ke isi anti autonomous state along sitame alang ke laso kepalongdundetji aphan si alangli ke kam keklem abangphulo pusi neli hoksi, neli lamthe lang sing tonkoklo, kardom.